Godmorgen. Godmorgen. Neriniarpit? Nammineq. Godmorgen. Sinnartiilaarluta taanna pisigut. Meeqqanukaateriarluta. Meeqqanukaateriarlugu arfineq-pingasunngunnginnerani ilimmarfiliarniaraluarpunga. Angimeqiniarsarivara. Ja. Gruppeqatikkanna peqqaalaarniaratta saqqummiussaagatta. Taava, ja. Aamma illit gruppitut suliaqarniarpisi meeqqanni? Nerisilaariarluta piareersalitsigut. Angilam. Redigerineq aallartippoq, arfininngorpat saqqummertussaavoq. Ja. Arfininngornikkut saqqummersitsisarniarlunga aalajangernikuuvunga. Ja. Vloggi naluara, vloggi. Immaqa piumallerlunga ilisillunga. Ja. Ullulerusukkakka aalajangersimasumik saqqummersiffissartaa peqqutigalugu maani atorlernikuugama. Taava kisianni suli aamma YouTubemi ilisisarusullunga. Taava, ja, arfininngorneq toqqarpara. Naluara sooq arfininngorneq. Kisianni piareerniartarniarlunga eqqarsarpunga piffissaqaleraangama. Yes. Luna meeqqerivini Jani ataatsimoorluta meeqqammisigut. Ilavaq paasisaqarnerilluni. Nuannaaqaara. Maanna Arnannguaq Brugsenneeqqami pisiniartoq. Sila nuann'. Ilavaq. Maanna angerlamut. Pisiniarpat angerlamut. Taava, ja. Aqagu atornianngilanga. Taava, ja. Aqagu paasinarsitsersorniarnerlunga. Malinnaajumaarpusi aasiit. Ikkuffissaaq. 18 procent, 39 procent. Piniartuusaarput ila. Ilanngunniarpa. Erninnguaq nilertarpoq. Inukassaaq. Nilertarpoq. Sui. Isiginnaarniarta. Suna. Porno, porno, porno. Hardcore porno. Hardcore porno. Luna angajalerpoq. Ila. Ippassaq filmilerpiarunnaarpunga ullup ingerlanerani peqqutigalugu qasuersaaratta eqiasilluta pingasooriarluta. Ja. Maanna nalunaaqutaq 07.47. Luna meeqqanukaateriarlunga atoriartalerpunga. Ja. Ullumi 15.30 tungaanut atuitsigit. Yes. Atorfiliarniarlunga eqqarsarpunga. Luna meeqqanut puuteriarlunga. Ja. Ja. Ullut tallimat ingerlakkuttorlugu sodavanderneq ullumi arfininngornermi sodavanderpunga. Torrak, torrak. Sommer. Ha? Sommer. Bonesimik neriartoratta. Eqqarsaqqaanngivillutit erninnguaq sulisut aperimmat sumimmerniarpisi taava erninnguaq akigami cola. Taava uanga aamma. Torrak. Kisianni uanga colatunngilanga. Erninnguaq colatunngilaq, uanga colatorpunga. Erninnguaq maanna ullut arfinillit kaffisinngilaq. Koffeinitalinnilluunniit. Koffeinitalinnilluunniit pinani. Uanga ajorpaat. Ajorpunga. Pakatseqqavunga. Kisiannimi eqqarsaatigigaanni ullut arfinillit ingerlallugu sodavand ataaseq. Torrapput taanna. Yay.